Mér langaði líka að pullu upp hérna hvar Valli. Já. Það fór bara væral sko. Ég fékk að raka það. Já, þú fékkst að raka þetta. Raka spöngina, já, hann það. Herðu, manstu hvað þú hugsar þegar þú horfir á þetta? Bara spöng og hvar Valli. Sko, þetta náttúrulega sem betur fyrir góðu vinur minn sko. Já, já. Þetta ekki bara einhver perri sem að koma hann að... Þetta geðvegt. Ég held að hann verið pirraður að þetta sé púlað upp hérna sko. Hann var sko, en bara við gerum það. Já, við gerum hann hérna, hann var ekkit, hann var svolítið lítið lýsir eftir þetta sko. Það? Út að þetta fekk svo mikla athygli sko. Hann var svona, ég sá aðlega þegar hann sendið mér eitthvað þetta og svona, já, herru, takk fyrir þetta gamli. Já, svona, það. Ég bara, hvað, þú leið mér sendið í story, ég gat ekkit stjórnað þessu. Mér finnst það geðvikt sko. Já. Þetta nefnilega, ég myndi, hann var bara að óna þetta sko. Já, og hann var bara að eiga þetta er ógislega góð hugmynd. Já, já þetta er fokkið fyrir. Hann var búin að vera að tala um þetta í mörg ár sko. Já, ok. Að þetta væri svo góð svona pick-up-línu á djamminu eða eitthvað sko. Já, já. Þetta er þið finna Valla eða eitthvað svona. Hann var að vinna með það sko. Já, já. Það var að leita. Já. Þetta þetta geðvíð. Og fjölmiðlar hafa bara séð þetta í story hjá þér. Já. Og gert það grein úr þessu. Hversu vont að fá húflur þannig? Ég veit náttúrulega ekki að ein reynslu sko, en hann var grátandi alltaf. Það? Það var þetta mjög vont bara? Hann ætlaði ætla að setja eitthvað DVD-grem sem að virkaði svo ekki. Já, ok. Þú talar einmitt að þetta hefur hann svo flúra reyttan andarunga. Já, einmitt. Ég sáði þetta bara myndina. Þetta var eins og svona... Já. Reitt stél á yfirunga sko. Er það mesti staður sem hefur flúrað það? Fyrir aðlan þá eða... Já, bara fyrir þig, skinnið sjálft. Nei, nei, þú veist, það var eiginlega bara, mér finnst það bara fyndið, þú veist, að svona maður sé rótina svona, áferðin á þessu svona andarungi sko. Já, já, já. Þetta er viðkvæmt svæði. Ég hafði bara gaman að þessu sko. Ég var vælandi hlátri allan tíma. Já, það. Já, því að þetta er svona... Hann smá gerpið þessi gæði sko, hann átti þetta alveg inni frá mér sko. Já, ok. Já, algjörlega sko. Það er svona vesti staður til að flúra. Egin reynslu fannst mér að síðunar sko. Já. Það var viðbjöður. Já, ertu að tala um að þú færði flúrið á síðuna? Já, já sásökulega síður. Það er sásöki. Já. En svona skinn, þú veist. Bara sem er leiðlegasta flúra. Já. Það er góð spurning sko. Já. Bara eitthvað olbúar eða eitthvað, eitthvað svona græri illa. Eitthvað svona þurr, þykk húð. Já, já, já. En þegar menn eru með eins og ég er með svona fýtu hérna. Það er svona handarfýtu. Já. Er það erfitt að hérna, flúra það? Í bingóið. Já. Í bingóið, já, gamla góða. Nei, nei, þú veist, það fyrir kannski eftir í bara, þú veist, húðin þarna er ekkert slæm, en... Nei. Ég get strekkt á henni, sko. Já, ef hún er eitthvað sjúklega teginlega, þá náttúrulega þarf ég að tegja á henni allir í. Hún er vel teginlega, sko. Já, það er. Þú veit alltaf ekki farið læri enn á mér, sko. Ok. Það veit ég það. Hæðu, hvernig er venjuleg dagur hjá Ólafi Friggjum Löfdal? Venjuleg dagur? Já. Bara að vinna og ræktin í rauninni, það er eiginlega einu sem ég gerir. Ok, en hvernig er að vera flúrari? Hvað gerir? Þú vaknar og ert bara með eitthvað misjón yfir daginn. Þú veist, ertu að vera að hitta bara eitthvað, hvað séu til? Þú veist, flúrari, hvað séu til? 11, 12, sko, vaknar og 14 kannski? Ég er komin í vinnuna kannski 10. 10, ok. Já, það er kannski vaknaður hálf 9 eða eitthvað slis. Ok, ertu að flúrari alla daga eða? Og styrka daga? Undir eðlum kringustan er ég að vinna alla virkada frá 10 til 4. Já, ok. Aldrei helgar. Nei, ok. Þannig það er bara næs. Já, bara svona típist, sko. Já, já. Það er náttúrulega alls ekkert allir sem að gera þetta, sko. Nei. Ég hugsa flestir sem eru að flúra notari sér það að geta stjórnað þessu svolítið og það er bara kósí, sko. Já. En er ekki næs að taka þetta bara svona? Jú, andlega síð, sko. Jú, jú, mér veist þetta mjög næs að vera bara í rútínu og... Og veist, núna vera bólga og eitthvað svona og hægjast aðeins á fólki að vera að spreði þetta sko en þú veist, já, já, þá er maður bara duglir í ræktinni á meðan og nýta hennan frítími í það. Það finnur alveg að það eru minni fyrirspurnir en... Já, það er alltaf bara svona, þú veist, vanlega ertu kannski bókaður 4 mánuði fram í tíman og núna kannski bara 2. Já, já, já. Samt alveg bókaður. Já, já, en þú veist að maður tekur eftir því alltaf. Já, 100%. En ég er ekki dýninu vesinni, sko. Við sjáum það alveg, sko. Já. Það er svona málið. Hérna,
Af hverju vilja sömur flúrar ekki en að flúra á deyfugrim? Það bara það stundum verður húðin svolítið skrýtin af þessu og þetta græir eiginlega ekki jafnvel út af því að þú ert náttúrulega ekki fáið jafn mikið blóðflæði í húðina en þú veist ég hugsa þetta líka bara að fólk fær líka lífið af og veist, þú getur heldur ekki verið með gæðan bara þú veist allar að hreyfa sig og Nei, spenna sig og Já, já, já. Ég hef alveg verið þar skilur hvað bara í stólnum að deyja bara bara þegar að var verið að rist upp á mér síðunar dagur á heiðurinn að því já. Lítið slanturinn ég hef nefnilega heið sko, ég dagur á eitt hjá mér sko, það Biggie Smalls eða hann á þetta og eitna, hann helviti snöggur sko. Þetta tók bara eitthvað þrjá tími eitthvað, sko. Það aðal plúsin við það sko. Þótt hann sé helvita aggressiv já, það var hann fljótur Áron fljótur, sko Margir hafa kallað hann The Punisher The Punisher, já það á við, sko Ert þú með eitthvað svona nickname fyrir veitthvað það var David Beckham flúrar hans David Beckham ég ætla að hef ekki heyrt Nicky mitt, sko getur verið að það sé eitthvað, sko já. Ég veit ekki hvað þetta vera, sko hefur þú fengið eitthvað svona erfiðan kunna sem var bara, shit Já, það er fokkin erfitt að dýla við henni Já. Ertu með eitthvað svona, er það bara svona hann að hrýfa svo mikið, þetta er óvont er það að taka hásu Já, nóa þeim Já, og þá missa þeir alla virðingu frá mér sko Já, það ég segi þeim ekki en Nei, en þú sér alveg svona úfkur Já, og ef þeir eru að horfa þetta núna þá vita þeir að Manstu eftir eitthvað svona dæmi sem þú varst bara svona Ég ætla náttúrulega ekki að fara að nefna neinöfn sko en hérna, jú, það er fullt að liði sem að bara er ekki að mega þetta sko en þú veist, ég hef líka alveg skilning fyrir því Þetta er nefnilega mjög vont sko en svona, segjum eins og hefur einhver hætt eftir bara fyrsta hálftíman Sko, ekki eftir fyrsta hálftíma en það, ég held að meti það hefur klukktíma eða Já, hætt þá bara út að sásöka Já, ok. Ég ætla að held út svona 3.5-4 Ég fer ekki meira en 4 tíma sessum Já, það er bara prinsipi á mig sko. Ég var alveg farið 11.5 og þá var ég síðustu tímana bara shit sko. Bara með hættun á mér bara, það var eitthvað gestaflúrar frá Litá en annað konan hjá Venus Maris gera löppin á mér en það sko sína röftir, það er alveg lífilegt sko. Ert þú eitthvað að fara út eins og að flúra hjá öðrum stofum eða eitthvað svoleið? Sko, ég hef nú ekki verið mikið að gera þetta en hérna, væri alveg til að gera það sko. Ég hef ekki gestað neistar erlendis sko. En hérna ég hugsa í minn örgla og fara með honum Brynjari sem að ég er að vinna hjá hann hefur að fara til New York og ég er alveg til að prófa það sko. Já, það er þetta hljóma mjög vel Já, það er þú veist, einu sem ég búið að fara Færeyjar sko Ég veit að það er fara margir að langa Já, þetta er hann að Fjölnir hélt þetta alltaf Já. Og hann hérna að Palli var búin að taka við þessu sagt, hann var alltaf með honum í þessu og, hérna, og hann hélt bara áfram með þetta Já, ok. Hann er búin að fara einu sinni á það sko Það er mjög gaman sko En þið getið basically unnið hvar sem þið viljið Já. Ég myndi segja að það sé alveg cool svona, þú veist, einmitt að geta ferðast og fengi gestaspott og held að margir fíli það, sko. Já, algjörlega. Já, fá ferðast heiminn og á hvað stofu ertu núna? Ég á Studio Creative. Já. Hver er hún? Miðbæ? Það hann að í gamlu kartöflugeymslunum hann að... Studio 110. Beinti liðina. Ég er hjá Studio 110? Já. Já, það næ staðsetning. Ertu orðað þess að það? Já, þú veist, bara, þetta er bara við hliðina Já, það er geita sko. Það sem ég hatt að við að fara veist, eins og þegar var að fara til dags það er að fara nýri miðbæ miðbæri nýri Það er að kvíða fyrir núna já, Ég er bara að finna stæði og þurfa að labba einhverja 2 kílómetra síðan og svo einhvern veginn er alltaf sekt á bílnum saman hvort maður leggur rétt eða ekki sko. Maður þarf bara 6 tíma í mæli sko. Það er hestað sko. Já, það er það sko. Ég er bara ekki hvernig hann ennir þessu sko. Stambýr í hafnafyrinum Já, það getur alveg farið eitthvað steytra sko. Já, nákvæmlega